Ассалаум алейкум, жиналған көп. Еліміз Қазақстан көп ұлтты және де көп тілді мемлекет болғандықтан, яғни қазақ және орыс тілдерінде жүргізгенде жөн көріп отырмыз. Сегодня долгожданный семейный праздник. Бурных, несмолкаемых аплодисментов! Макарена, макарена, байла, байла, эла, эла. Макарена, макарена, all night long. Макарена, макарена, байла, байла, эла, эла. Макарена. Не дим, загайдар, келіндеріңіз ушлая. Очень интересную сказку про любовь наших молодоженов. Итак, тишина. Я в протяжении 6 лет работаю ведущей, и мне посчастливилось провести очень много свадебных торжеств. Называй меня Айналайн, как Есенин свою Шагане. Аплодисменты, счастье молодоженам! Ал қыз берем десең, ағайын, пожалуйста, басым бос.